Sude tarsongon ma hita na marroha. Asa anggiat pasu-pasu ni Debata on, songon i ma sude di panggabean ni ngoluna. Songon i do ulaon nami, Tuhan, nang na laho mangkuling na bani ma sogot ni na pasahathon nami tu harangga on, tong ma sahat tu Ho ma sude di ngoluna. Songon i ma Tuhan, na jolo na nyaok dalam perjalanan, pasu-pasu, dia pasu-pasu, dia sida. Mauliate ma Ho Tuhan, marhite Jesus Kristus martangiang. Amin. Jadi, on pe ninna ma kesempatan manang waktu, ima di na laho pasahathon saput tu namborunta. Hamu ma di jolo, hami ma di pudian on, pinasahat ma tu anggi doli raja i Saragi Parna. Songon na hudok nangkin, patuluhon ma tu son, hatahon ma hata naung memang na dipamasuk tu ruma-ruma namboru. Alai hata ni mompo i songon on hatana. Asa mompo di sude pomparan angka pangamuatan parsaulian di pudian ni namboru. Nang dua songon daion tuak. Alana terlaksana do di na pasahat saput songon adat Simalungun na pinatupa ni hula-hulanta, songon i ma tajangkon. Ndang na gabe sahat saput tu dainang on, tu pomparanna do sude ma manuruk annon. Songon i ma adat di Simalungun, molo di adat di hita di Siboga on, langsung do. Langsung do tu dainang on sahat. Alai anggo on hapeahanna ingkon tu pahompuna do annon. Unang gabe mangkurangi annon di hita pomparan ni dainang on. Ima na hudokkon nangkin songon hatangki, sada ma hita songon daion aek, unang dua songon daion tuak. Alani i hupasahat hami ma tu hamu hula-hula nami. Terima kasih. Jadi, saonari alani do ma masuk namboru on tu ruma-ruma ni. Tapi hata mompo tong do pasahaton nami, alani do ma mompo namboru on. Jadi tu hamu pomparan ni namboru nami, mompo ma di hamu parsaulian panggabean di pudian ni namboru nami on. Jadi andorang so pasahat hami saput nami, parjolo do bere nami, puti nami tu namboru nami. Gabe raja nami. On ma sebagai ganti ni saput di na masa di hita di Siboga on. Puti nami, angka ni boru ni ham, paraman ni ham. Sai putik ma pardalanan ni ham mandapothon Tuhanta i. Songon i ma hami na tading, domma putik borsih uhur nami paborhat ham tu lobi ni Debata. Selamat jalan ma di ham namboru nami. Horas ma hami na tading, songon i ma di pomparan ni ham na tading di ham. Ima tutu. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Malas uhur, age bagas pusok ni uhur hita. Partading ni eda. Eda, on ma puti nami, muda-muda nang da. Putik ma uhurmu, edangku, mandapothon Tuhan i. Putik ma uhurmu, eda. Manadingkon hanami ganup, tarlobi gellengmon, pahompuMon. Sehat-sehat ganup, gellengku, selamat jalan ma inang da. Songon i ma, terima kasih. Siap-siap pahompu lah. Siap-siap pahompu. Stop, stop, jolo stop. Sude pahompu, pahompu. Oh, lale. Iyo. Jadi, mauliate ma di Tuhan, parjolo ma hami nampar ni Saragi Parna, mardalan dukacita sedalam-dalamnya di partingkian namboru nami manang sanina nami dison. Anggiat ma jolo Tuhan imana di songon i, dung tatago sesuai dengan hata ni Tuhan. Santabi do, lolo. Memang na bogari pangkataion tonggo raja, ndang pala tabicarahon Simalungun. Alai hurasa kebijaksanaan do na amang. Inang da. Jadi songon i ma. Jadi songon i ma di ho namboru. Sorang ho na uli i, hupasahat hami do parompam. Di na muli ho na uli i, hupasahat hami do ulos. Asa torop pinomparmu maranak marboru, ternyata dipangido Tuhan do. Na siganjang umur namboru, maranak marboru, marpinompar, marpahompu, marnini, marnono. Jadi tiba ma sahatna panggora ni Tuhan namboru, pasahaton nami ma tu ho ulos parpudi, na nidok ni halak Batak saput. Jadi baru saput kan, ayo Pak. Pasahaton nami saput, asa pangidoan nami tu Amanta Debata, anggiat manaputi na uli na denggan on di sude pinomparmu, marsogot ro di saleleng ni lelengna. Sahat ma na uli na denggan, hupasahat ma tu inangku na Simalungun, na laho pasahathon bana mangkanyangkan. Jadi, ijon hanami namboru dohot bapa, amang boto ni ham. Alai na parlu di ham dialap Tuhanta. Jadi sian nami saput, on ma ulos parsirangan hubani ham namboru nami. Sirang ma, sirang ma hape hita di tano on. Sai tulus ma nasida, uli ni ham namboru, Tuhan i. Hanami na tading ijon, sai tongtong ma diramoti Tuhan, siganjang umur. Alai pada saat ini ma. Ma, alana adat Simalungun. Iya. Pahompu sian boru Tampu i dia. Hamu ma annon manuruk, unang sahat pala dai songon tu inang da, pahompu sian na mangalap boru Lubis. Tong dison asa lengkap hamu sian pinompar ni anak i naeng manjalo ulos sian tulang on ate. Oh, lanjut Christopher Rida dohot. Oke. Lanjut ma, lanjut ma, lanjut ma, lanjut. Ganti lah kalian, ganti. Kedua, ketiga-tiganya nanti kalian. Rapat, rapat. Oke. Begitu sampaikan tulang nanti langsung kalian masuk begini ya. Sama kalian letaknya nanti kayak ini. Duduk biar ada selingan. Coba tangan. Mambaen ulos parsirangan ni tulang marosa nian. Tapi ulos mangalumi sahitmu nunga ia tio Naibata, o bapakku. Malum ma ganup. Pasalama sedih do perasaanmu. Nari ma malum ganup, ma tio Naibata ho. Jadi hanami, bapom, parumaenmu. Sai sahat ma i pudi do. Surut, surut, surut. Iya, pihak ke sini. Oke. Oke, tiop hamu ma, tiop masuk ni. Sambil habis acara, tiop hamu masuk. Lanjut, lanjut. Jadi, tarsongon i ma na dipasahat hami namboru, na hurang lobi angka amangboru. Mauliate ma. Ia muse saluhutna, pomparan ni bere nami, bantu ni boru naung saonari. Nangkok do hulahula pangalapan dohot tulang. Jadi tulang hita. Molo sian soara ni Purba songon tulang, bere nami ma umpunjung ni doli na. Boru nami ma iba. Molo hami do tulang ni hamu, ima hulahula ni Saragi Simarmata, dohot hulahula ni Simalungun Silahisabungan. Alani ma nuaeng soara nami on. sian tulang dohot sian tulang rorobot. Jala nunga uli nangkin adat i mardalan di naung dipasahat saput kain putih, asa putih di pangumpupan saksak ias mancakup pasupasu di Tuhan. I do makna ni hasasahat ni ulos saput nuaeng tu situatua on. Laos mardalan ulos-ulos i nangkin. Hape asa ulos na gabe punya makna mangulos ibadah. Jala tetap terikat di dalam kasih Tuhan. Jadi ulos i satu tanda laho pahotom. Jadi boi do i ditaruh di kepala, bisa juga di pundak, bisa juga di pinggang. Itu luar biasa fungsi ulos ini buat kalian. Na pinasahat ni ompungmuna, tulangmuna di bagasan ombas. Alani jumpang ma pasupasu di hamu di pudian ni bujur ni boru naung saur matua i. Jala songon i ma hata ni tulang nuaeng, tulang rorobot di hamu. Asa di pudianna tongtong dapotan pasupasu hamu. Taruli angka na uli na denggan hamuna di pudian ni ompunta ni boru naung saur matua i. Jala annon marudut dope angka paradaton i pasahatonna. On ma mamuhai di adat saur matua ni berenami on nuaeng, mamuhai na uli na denggan i asa di na laho taruhononta pe tu haranggaol tu bona pasogit. Asa tiur sude on ma mamuhai na uli na denggan di acara rangkaian paradaton na laho. Songon i ma jolo hata sian hami. Buhanta dope annon di uduran, sahat ma tu hamu. Mauliate ma tulang. Jadi, jadi songon i ma ulaonta di partingkian on. I ma di adat mompo, ma simpul denggan, songon i ma di na pasahathon ulos saput tu namboru on. Jadi songon i ma sian hami di acara pasahathon hata na uli, hata na togar-togar, annon ma huuduti hami. Jadi on pe pasahat hami ma tu hamuna harbangan dalan tu huta, balagu tangga tu jabu. Di saluhutna angka hata na uli hata pasu, tarlumobi ma saput, na pasahathon saput, ampu hamuna ma i hot martonga ni jabu. Jemput yang. Mauliate ma di Debata Pardenggan Basa. Parhorasan ma di hita saluhutna na liat na lolo di ombas on. Tangkas diparnangkok ni mata ni ari, angka raja nami, nantulang, nunga nangkok hamu tu tonga ni ombas nami na marampang na marjual, sigomgom na